Partner khan ahina buhibole bishi bhal hobo nishina ase. Cho, aaj to apni bi mola video sa ase koile morom pra apni bi couple bisara shuru kuri, aru moi karne bi bhabana kuri dibi morom pra. Oi na hoile. Etu jane mon jai ase. Wah. Eman sundor ase ne. Etu view toh alak hi ase de. Moja. Loss nakhabo de. Aine overnight staying kuribi na. Satyan. Sobke salam ase de. Etu ekta sunrise view hoina ase. Sunrise view. Cottage koina na. To moi apni ke dikhai tu top te view bishi bhal hobo nishina ase de. Moi dikhai tu sabi de. Etu ase de. Ena video khushi paile morom pra support kuribi de koina request kuri ase apni ke de. Moi apni ke dikhai tu. Etu ase. Khesama la opor ase de. Khesama top te ahine right side te ghusi jai. To moi age apni ke dikhai dibo. Ena ase. Khesama ena right side hoi, right side te ghusi jai de. Ifale ena nai. Hornbill time te bishi bhal hobo. Rasta bi bhal thakibo, tate pani season ase. Rasta eman bhal nai. Hoile bi ahibole paribo din bhal din te toh. Sunrise view, cottage, fooding, lodging, aro room, sob ase, tent khan bi kuribo paribo, ena contact number bi note kuribo paribo, ena ase. To moi apni khan olop dikhai dibo opor te jai na. Aji tu din olop bia hora ase hoile toh bishi bhal hobo. Moja ase ba. Ena time te bi ahile eman bia nohoi. Fresh, fresh ase de. Sai na. Ena ase de. Aru top pra view bishi bhal hobo. Moi aru top te jai na apni ke dikhabole try kore. Etu part toh Khesama hoise. Etu rasta chutu ulai na hobo de. Ena ase view de. Ena. Olop top te na. Olop bhal dikhibo nishina ase. To moi apni ke olop jai na dikhai dibo. Olop top bhal ase de. Ena ase. Jaga toh eman sundor ase bhai. Bhal ase toh. Moi toh khushi pai jabo. Ase na view de. Morning sunrise hua toh moja hobo de. Etu toh ifale Kioma village hoise. Ifale Mima. Etu toh Khesama hoise na. Bahut sundor hoi. Room bi kuribo paribo nishina. Aru tent khan bi na. Wah, moja ase. Eman sundor ase. Sai na. Eman sundor. Ifale tent kuribo paribo ni. Etu bi cabin type tu na. Eman moja. Wah, sai na. Solid ase ko. Kunba interest ase koile toh, moi age te board dikha nishina, tita contact kuribo paribo. Sob ase. Tent bi kuribo paribo. Room khan bi pabo ena ase. Etu sai na moja ase. Wah. Eman sundor ase ne. Etu view toh alak hi ase de. Moja. Loss nakhabo de. Aine overnight staying kuribi na. Tent kurile room loile bi. Lodging khan bi pabo. Aru bahut sundor ase. Moja lagise moi toh. To moi olop upor part te huti na apni ke dikhabole try kore. Upor part phale toh eman ta kiba nohoi. Room khan he ase ni etu part toh. Jaga eman he ase ni, eman he ase ni. Hoile niche part toh na, moja ase. Pura bhal lagise. Sai na. Fresh feel kori na. Green hai na. Obo moja ase. Ena garden type tu na, flower khan. Oh, sundor. Moja ase. Main etu part bhal lagise moi. Etu part toh niche la na. Olop etu cabin type toh. Etu part te, etu part etu chutu ground te camp eni tent khan loine buhile na bishi moja hobo. Ai, khushi paise de. Wah. Ena ase de. To video khushi paile morom para support kuri de, request kura ase. Apni khan ke morom para. Ena ase. Oh, pura sundor. Eman dur nai, Kisama top te ahibo. Top para lui na na. Etu side rasta lui na lui jao. Ena right side hoi, ala right side te khushi jaile. Olop ahine tete signboard to thakibo.